talitonuga o lo o tutusa pau i tatou i le tausiga ma le puipuiga a le tatou Tapaau Sili i le lagi, ua mafai foi ona tatou toe feiloai ai i lenei aso i le faaauauina o le tautua ma le auaunaga laualaata o le Upumana TV4, ia, aemaise o le soosooina o le tatou polokalame ua faaigoaina o le Kapiti a le Ekalesia Katoliko. Faatalofa atu ai i le maemo mai a le Puleaga a Samoa Apia, mai lava i le tapuaiga a le Afioga i le Akeepikopo Mosese Vitolia Tui. Faapea foi le paia o le ituaiga sa, faatalofa atu foi i le aufaigaluega, tiakono ma fesoasoani ma faletua, ia aemaise foi o le au nofo le lavaloa o le Puleaga a Samoa Apia ua mafai foi ona maua mai le tatou polokalame o le aso. Faatalofa ma faafeiloai atu, faapai atu i le tatou atunuu i ona tulaga faalupea, ia aemaise foi i latou uma lava o uo ma paaga a le tatou polokalame lenei. Alo maia lau maimoa, lea foi ua afio mai le Afioga a Patele Ioane Patitaono, ia aua le faaauauina o le tatou polokalame o lenei aso ma lenei vaiaso. Talofa i lau Afioga Patele. Ia, soifua manuia lau fetalaiga Lavea, le alii o le itu. Ia, e gata foi ia le tatou puleaga i tulaga faalupe. Ia, tainane foi le paia o le tatou atunuu i ona tulaga faalupe i tofiga eseese, po o le Malo, po o le atunuu, ia, le aufaigaluega, ia, faamalo faafetai, aemaise foi le nofo a Ekalesia. Malo lava le soifua manuia, malo le lagi e mama. Tatou maua foi lenei taeao fou, lenei vaiaso fou tau amatalia. Ia, o le faapai atu lea, faafetai. Ia le Atua. Ioe. Momoli mai foi le soifua ma le ola i lenei aso. Sa lelei. Malo alii lau Afioga alii, matamata atu i ata o le polosesio i le Aso Sa alii, tino ma le toto paia alii. Fai amata mai ai le tou polosesio? E mafai e togo i le malae foi ma le falesa. Kalaga falesa. E matua o le pito la ma savali mai ai. Oi, ia na, ioe, matou polosesio foi ananafi ina i le taeao, ia sosoo ai lava ma le misa. Ia, ia, ia. O le tele lava lea o Matagaluega sa, ia, e pei o manaia lea o mea ia e tatau ona tuu ae i luga o le Facebook e Oi, ia, ai foi na nisi. Ia, na tuu ae i luga ia ata o le tou polosesio. O lou iloa lea i ai, ia, o lea ou te faalogologo atu pei o le o le tatou tama epikopo lea i inei e tuu i le taimi foi lea o le o le loto O le loto tamaiti. Ia, Oketopa. Ia, ou te iloa le faamatalaga lena, a ua leva ona tapena nai tamaiti. Ia, e toaiva lava nai tamaiti o le matou Matagaluega na foi na uluai komunio. Uluai komunio. O toalua o isi tamaiti sa lotu ese, e lotu ese, a o lea ua omai i totonu o fia talialii ma la matua ma a. Talofa e. Pigi loa i te i ua toe soso. Ia na. O lea ua i totonu o le loto a. Ioe, o le mea ua i totonu o le loto a. Ia, vaai loa le mea lena e ava, na e leai na soso mai i totonu. Ia. Toe puni lelei loa. Puni loa. Taofi i totonu o le pa. La ua i totonu o le pa. Ioe. Ia ua tau le ai o lenei tausaga. Ioe. Ua maua ngā agaga e. Toalua. Sorry. Ia, i loka i ka maku, ia, o le mea mo'i lava i le Ekalesia aoao, o le aso tonu lava lea e fai ai le uluai komunio. Le uluai komunio. O le aso lea o le tino ma le toto paia o le Alii. Aua o lea faatoa tali alii. Ioe, Corpus Christi. Ia, ana o tatou tama ua ua fai i lagi folauga, Ia. Katinale, o le agaga lava foi o tatou tama i le ecumenism, faa tatou fesootai o Ekalesia Ekalesia. soofaatasi, ina ia maua le agaga lea o tatou faifai mea faatasi. Lea la na fai ai e ia, oo mai le aso lena o Oketopa, e alu faatasi ma le loto o Ia, tamaiti. ma A se mea manaia, se mea manaia. Ioe, aua e mea foi na e pei e aumai tagata mai fafo i kemi. Papae uma so le atunuu. Moi Aua o le Aso Sa Paepae le isi igoa. White Sunday, ioe. Ia, se i toe matou toe foi. Ia. Mea la le tausaga fou. Ia, amata lelei le la tausaga. Ia, ia pe ua asi e o ke ngā le po. Malie, le la, le la alu i le walk-on foi mai ua. Ia, pei o le Malo, ia, malo lava faafetai. Ia, e manaia foi le tasavalivali. Ioe, e kamaka foi. Ia, kamaka i le Alii. Ia, Samoa e tatou tatalo. Suafa le Tama, le Alo, le Agaga Paia. Amene. Amene. Le Atua e le matou Tama. Ia, matou toe faafoi atu le viiga ma le faafetai i lau afio. Sa punonou lau auositaulaga i lenei taeao e molimoli le taulaga faafetai, taulaga Iesu avea ma taulaga faafetai e matou lau Ekalesia, momoli atu le faafetai i aso uma, aso uma, aso uma. Ia, ua tele lou alofa, paga lea ua tele foi lo matou piopa ona o le matou faaletonu o tatou matou vaivaiga faaletagata. Ia, faamanuia ma faamagalo i matou. Ia, matou tatalo mo au faamanuiaga ia matou taitai, taitai faale-Malo, taitai faale-atunuu, taitai faale-Ekalesia, ina ia galulue faatasi aua se atiaega, se manuia o Samoa mo taeao. Faamanuia i nai fanau aoga o lo o punouai i le itula nei, ia, aua latou aoaoga, foai le poto ma le malosi, ina ia faapena ona avea i latou ma ni tagatanuu lelei ma atamamai o lou Malo i lenei lalolagi aemaise si o matou nuu, ia, Ekalesia ma afioaga. Ia, matou tatalo foi ma matou aiga, uo ma e masani o matou aiga mai atunuu mamao sa omai e faamaopoopo le tutoatasi o Samoa i lena vaiaso ua tuanai. Ia, ua amata ona toe taliu i latou, puipui peau o le ea, aua ne i i ai se maa faalaveaao i le ala, ia taunuu latou faigamalaga i le fiafia ma le manuia. Matou faia lenei tatalo e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii. Amene. Suafa le Tama, le Alo, le Agaga Paia. Amene. Amene. Malo, faafetai i lau Afioga. Ia, pei o lea na gata le ta polokalame i le vaiaso talu ai. Ioe, i le ta slide mulimuli lava la lea, pei o le ke manao toe pai lava i le vaega pito i lalo, ina ia maua ai le sootaga ma le tatou Ma le faaauauina. Ma e silasila le tatou o i le tusi lea, o tatou e systematic lava le faiga o le tatou faamatalaga. Tatou o i le tusi, ia, lea ua tatou i le vaega lea, ae a outou silasila i le amataga o le tatou faamatalaga, o lea lava e tau faamatala, ia, pe faapefea ona iloa e le tagata e i ai le Atua i le lalolagi. Ia, ona o mea e pei ona taua, muamua, le lalolagi ma le fuafuaga, lua, o le tagata lava ia. Ia, lea la e fai mai i le vaega muamua le ta slide lea, man has the capacity to a knowledge of a personal God. Not personal, personal God, tatou tagata, we are persons, we are people. Lona uiga, e i ai le tatou, tatou malosiaga e mafai ai ona tatou iloa le Atua, a o le Atua e pei o se tagata. Ia la tatou oo atu ai, aua la e fai mai fesili, why, why, o le a le mea e tupu ai lena mea? Ia se i tatou oo atu ai, why, ia o se tali vave lava, tele mea ia pei la o le siosiomaga, mea e vaaia e tagata, personal ia tatou, ia o isi foi tagata. Ua ta faamatala soo lena vaega. Ia ae sili, se i ta oo atu ai, o Iesu lava ia, o le Atua, na, na liu tino tagata mai. Liu tino tagata. Person like God becomes a human being, a person. Ae ua faigofie ai la ona tatou fesootai ma le Atua le vaaia, ona o le tagata lea o Iesu, o le Atua lava ia, lona lua o peresona le Tasi Tolu Paia, lea ua tatou milikino faatasi. Ua liu tino tagata e pei o tatou foi, o tatou foi tino tagata. Se vaai la i ai, lea tusa, a outou faafofoga mai la Samoa ma le tatou puleaga, lea lava e faamatalatala atu le taumafai o le kapita i le Ekalesia e tau faamatalatala pe faapefea ona tatou iloa o lo o i ai le Atua i le lalolagi. Ia, muamua la lea, mea vaaia i le siosiomaga, ia, o le matagofie o le siosiomaga, ia, ma le tagata, fai e foliga ma le faatusa o le Atua, faailoa mai foi le Atua i le tagata, a, pe a tusa o Kenese, na faia e le Atua le tagata i lona foliga, i lona faatusa. Ia o ai la se o sili? A, ia a tatou oo foi i le taimi i le section lea e talanoa mai ai, ia Iesu. Ioe, ua atili ai ona tatou malamalama, because Jesus is a human person, a human being like us. Faigofie ai foi la ona tatou koneti i le Atua ma tatou iloa ai, oi, ia, ua pei ona aumai e le kapite, o Iesu o foliga ia o le Atua i le lalolagi lenei. Se vaai, ia la ua latalata mai ai le Atua so, so, le mea la lena lea, ae lea fai mai i, because God allowed himself and willed himself mai, why? And se ai mafai ai ona tatou malamalama. Fa, leaga o lea ua, ua allow lava e le Atua ia ia e faailoa mai. Ah, he allowed himself, he willed himself to reveal himself to man. E leai pei ona ta faauma i le vaiaso na tea, e leai se isi e malamalama atoatoa i le Atua. Agalelei faatagaina e le Atua ia lava o le misitelio, leai se isi e malamalama ai, faailoa mai ia tatou. So, o le initiative lava la o le Atua, e le o tatou. Tatou te fiu e sakaki Tusi Paia, fiu e sakaki Teosia, ae a le faaali mai lava e le Atua ia lava ia tatou, ia e leai ma se mea tatou te iloa. Mea leaga e taua ai foi la le tatou mafaufau pei o lena vaiaso na tuanai, mafaufau le tatou intellect or reason, a, tatou mafaufau, o le mea alofa foi a le Atua. Ia, tuufaatasi la le reason ia, tatou mafaufauga, ia, ma le faatuatua, faafaipoipo, ioe, na la ua tele lo tatou iloa, ua latalata i so tatou iloa o le Atua. A. E le tau foi lele i le malamalama o le tagata pe faafefea ona tatou iloa ia le Atua. Ia le Atua, ioe. Ia, ia, o mea uma lava na faia e le Atua. Mo. Ia, taatia ia la le siosiomaga ia, aua o le isi lea matagofie o le Atua i le vaai a le tagata, a. Pe talanoa mai le Atua. A o le isi tagata i le isi tagata, a. Aua leaga, ia, e moi lava le siosiomaga, ae pei o le tagata lea na faia e foliga i le Atua. Foliga o le faatusa. A le faatusa o le Atua. Mea na e pei e tu maualuga ia, tu matea le tagata i le faaaliga o le Atua, i le faaaliga maiga o le Atua i le lalolagi. A, no, e sao ai la oe, e va tagata. Ia, e tatau ona ou iloa atu foliga o Iesu alii ia au, o le Atua ia oe. E tatau foi ona e vaai mai ia te au, e te iloa mai foliga. Mafua i se a? Tatou amioga, a, o le faaaloalo, o le alofa, ia o nei mea uma, o ikuki uma, o le loto faamagalo, ioe. Malie alofa. E, a o le fesili la o le, o le luitau mo tatou, taimi nei, o le fesili, e a, o tatou foliga i ai i le Atua? Oh, sorry. O tatou, o tatou foliga i le Atua, o avea tatou, o oe ma faatusa o le Atua, o avea oe ma faatusa o le Atua, po o oe lea e faatupu misa nei i le maketi, a. E toe foi la, a. E sao lelei. E te faavevesi i totonu o fono a nuu. Totonu o le Malo, ua. E ke alu fua i le maumaga o le isi. E le se faatusa la na le Atua na oi. Aua, aua fua e tago fua i le maumaga o le isi tagata. Ia po o le gaoi o le puaa a le isi. Po o le a lava. Ia o ka faanogo nei soli ka pi kala. Oh, soli. Pi ko e ka ka mo soli. Vasi foi po i se aiga la. E pe kali e ia i le. E kali e. Ae le loa le matua serious a ko mea na fai. Ia ua ka vaai fua fai mai ua. E, o wea ka le vaiaso le kenge. E. Fai mai e si aiga ka lo ko sisila mai. E. Ua kua fasi pau e si aiga. Ia va kua faafofoga Samoa. Ae ko e mo mea o le le pau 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 ia. Kua kope a mea kua popoko nga kai vave. Ia. Mo ngi kingo ia ka akikia ia me ngai mau ke le aiga ua. Ua lago ia ma a. O ala ia fai foliga ia o le Atua. Se faatusa lea o le Atua ko kou ia e faia le mea lea. Pe oso i totonu o faleoloa. A oi, kigaga e CCTV camera alii e le kaikaitia i ai a. E o ai le ao ke ake ali. Ua kia molia li a nga o ia. O fai ai le malamalama isi. Ioe. O le fesili la nga e lui i tatou a se a la la vea. Po po tatou foliga na i le Atua. Aua lea tatou te fia iloa le Atua. Ae a tatou faia amioga ua atili ai ona tatou pogisa. Ua atili ai ona pogisa. Pogisa Ma le iloa le Atua. Ioe. Ioe. Ia tatou M e tamaiti a tatou ia na o nei i M A. Sole ua toe alofa atu ai nei tamaiti. Pe matua sola le fia ulevale ma le fia toa ma le a. Ua po o le a foi le tupe la na ofa i ai, a ua leai ma se mea nei. Ai no koe mau foi ngā tupe ma ngā mea. Ngā o le toalua ma le whanau lea mafaufau mai. Ia, ma se faalaga ke u faasala i oki a. O ka ma sao la e. O la, aemaise le atunuu lea o Vietnam. Vietnam. Ngā toa sa ola i kaua. Ioe. Sa ola i pologa i kaua. Ia, ko i ngā mea la ngā. Ia, o le tatou luitau la lena. Manaia. Ia, lea la la ka faa Ia. ka faa solosolo atu loa la. O i la, lea ua tau mai numera 3, o le malamalamaaga o le Ekalesia pe faapefea ona tatou iloa le Atua. The Mother Church. Ia, na fai mai, Holy Mother Church teaches that God, the first principle, uma ona ta faamatala le mea lea, o le Atua o le Alefa, amataga o mea uma, o ia foi o le Omeka, o mea e gata ai mea. E taualugaina mea uma i le lalolagi. Can be known with certainty from the created world by the natural light of human reason. Ia ngā foi lau koe, koe aumai, o le Vatikano muamua ngā e le, le quotes lea. Ea, ka ke iloa le Atua i le with certainty, ma le mautinoa, i mea na faia e le Atua i le lalolagi. I creatures, e faaaoga ai le tatou a, e faaaoga ai le tatou mafaufau o le meaalofa a le Atua, le intellect, po o le human reason. Without this capacity, man would not be able to welcome God's revelation. A na leai le capacity lea, o le capacity lea, e faigata taua e pei se sipaka a, ku'e le Atua i le taimi gaosi ai le tagata, like a spark, ia po o le conscience, ia lea la ua mafai ai ona tatou iloa le Atua. A na leai le mea lena e pei e fesootai ai tatou i le Atua, we will be only, we will only be creatures, ia, faataitaiga, o le pusi, o le lupe, o le manukagi, ia, o nai mea ola na e leai se meaalofa foi lea a le Atua o le mafaufau na ave i ai, na te iloa ai le Atua, ma malamalama i le Atua. Mo ia lea na tatalanoa soo i pepesi a ae ese foi le auala a. A o le mea ola, e le o tuua i ai e le Atua se malamalama pei ona ona i ai le tagata. Le mea lea o le human reason, ia po o le conscience. Ia, o le mea la lena e eseese ai tatou mea ia, ma mea ola foi ia, a. A o lona uiga, o le tagata ia pei ona talanoa atu foi muamua, o ia lea e tatau ona taulamua i le faailoaina o le Atua. Leaga o tatou. O le atoaga lea o le foafoaga. O le foliga ma le faatusa. O le foliga ma le faatusa. Mea na tou tatou tagata o tatou, tatou matafaioi lea. Man has this capacity because he is created in the image and likeness of God. Ia, lea la e i ai ia tatou capacity po le, po le malosiaga lea tatou te iloa ma malamalama ai le Atua. Aisea? Tatou fesiligia ai foi le Atua, ona o tatou gaosi i le faatusa o le Atua. We have it. Lea e i i ia tatou. Ae a ia i sumu mea na, e leai, they don't have it. Ke le faapea, faapea mai se, a, se, se, se loi po se, se, se isumu po se lapiki a me, e i lona kamali'i. A, a. O le tulaga, o mea foi o le, o le, o le apafa'i o, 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 o tulaga o mea o le natura. A, e i ai le Atua, ke manatua lava le seminar na fai e le Katinale. Lea la na, na faamatala ai la e le Katinale, le mea o le apafa'i lea o tulaga taua o mea na fai e le Atua i le lalolagi. Le Atua, o le tagata, ia, sau ai mea ola, ia o laau ma, a, mea uma faapena. E pito ai i luga le tagata. E pito ai i luga le tagata. Ia, lea fai mai ia le tama Katinale i lena taimi, ae a tatou o loa i lalo i le level foi lea o le fasioti tagata, o le fasi tagata, ia, fusu mai isi tamaiti, tusa ua tatou omai, pau mai lava le tatou level tatou omai i le mea e i ai manu. Ae faapena mea o manu, a, e fekauai, feauai, a ia, ia, e faapena. Leaga o le, a tatou o i atunuu Afelika, a, ia, e, o le lioga ia, fai mai le lioga o ia le kupu o le jungle. E oso ae le taitai, e oso ae elefani, e oso ae isi manu. Ia, ae e fai lava la le malosi. Aua e ese lava le upu ia, ese le e fetaui o lima ona agai loa le malosi. Ioe. Faailoa lava le malosi ma le vaivai i le taimi e pau ai le isi i lalo, a o la ua tu malosi le isi, tu maualuga le isi. Ia, a tatou oo loa la i mea na, pei la o nei mea na ma tala atu ai, a, e fesoki ai le isi tagata o le isi tagata. O se mea maualalo lava. Ua tuu mai ai tatou i lalo o tulaga o mea, vaeatu le faafofoga le maimoa. O lona uiga, na fai tatou e le Atua ina tatou tu maualuga i i. A le stage lea, we are human beings, we have dignity. A faaaloalogia tatou, because na faia tatou e foliga ma le faatusa le Atua, aua ne i kale pea i se isi mea lena. Ia a tatou vaai atu loa la ua tele lava le sese o le tagata ua ua faasiotaga, ua fai mea o ia mea i luga o le Facebook, ua talau e isi tagata isi tagata, a ua agai ma le upu le le faaaloalo. Oo le gagana. Le gagana lea ua i ai. O le a la le mea lea ua i ai tatou? O le a le tulaga lena? Ia o tulaga maualalo o mea ola, o manu. A o tulaga faamanu lena na talanoa ai le ta tina. Tulaga faatagata luga i i, ae ta pau loa i le tulaga faamanu. Because we are also animals. Lavea, o tatou foi o mea ola. O mea ola. Mea ola, pei ona i ai isi mea ola. Leaga la o tatou, o mea ola, na faia e le Atua lona foliga ma lona faatusa. O mea ola la, ia, na faia e le Atua mo le siosiomaga. Ae le faapea mai le Tusi o Kenese, na faia foi mea la e foliga ma faatusa. Ae tele lava le mea la e tupu, ua pei ua foliga i faatusa o le Atua a, Ia, faatusa ia, ia mea ola ia, leaga i lo tatou. Talanoa i lau maile aua e sau lava e au mea. E pei e makamakaita mai tagata pe a latou, ae o le mea ola, sorry, e sau lava, you know, pei la o foliga tagata mea ola, ae foliga i mea ola tatou. Ua fesuiai mea, aisea? Tele lava le suiga o E moi lava. Ae faapea e te gogo e faalogo atu se pusi fasioti se tagata. Ae a, fasioti e tatou tatou. Tagata, foliga le le Atua le fasioti, e isi foliga o le Atua. Ia, ua matua sese ai sini le mea na faatulaga ai tatou e le Atua. Ese lava le mea na a aumai ai le tagata, ese le mea lea ua sau fai. Tonu lava, ua ese lava. Ia, tatou te faasinosinolima foi ia Atamu ma Eva, faapea o laua na mafua ai na, a, le agasala. O le a le agasala? O le fia Atua. Ae le i fasiokia e Eva ni tagata. A, ia, ua le mea lea ua i ai tatou i le tatou vaitau lenei, o le senituli 21 lenei ua tatou i ai. Oka, oka se matua, ia Trump ia, a. Na faatonu lava, sole, o e ka pomo, io, pomo, fia tagata afe tagata e feoki ai. Nai tamaiti o la e taaalo o la e fai latou volleyball, tea le feoki. Vaai le fia tagata, o le fia Atua o le tagata. He thought he owns the life. A pea latou o latou e pule i le ola o le tagata. Na le order, in minutes, ua oti isi tagata. Ka ilo ia, ia, tatou mafaufau. Ia. Pe a oo i le taimi e feoki ai nei tagata taitai nei, a. Tele le toto masaa i latou lima. Their hands are bloody. Tele le soifua ma le ola ua maumau. Mau. Tagata laukele, a. Ioe. Ae le i ai, Innocent. e le i fuafuaina e ngā tagata nei mea, a, Ia, le faalavelave. Le faalavelave. Ma le isi, la i lalo o le ape le Atua o le tamaitiiti e faatoa oti i le isi 50 po o 60 tausaga pe a matua. A lea ua faavave i A lea na pele mapuia, a lea ua oti. Ona o a? O mea faiga le talafeagai a le tagata a mea soona fai, fai i luga o le power, le maso ma le malosi, tele o mea tau. Ia, pei la o le taua lena o le vaega lea, lea lea e aoao mai le Ekalesia. A. In the historical conditions he finds himself, in which he finds himself, man experiences many difficulties in coming to know God by the light of human reason alone. Ia, o le faafitauli la lea i le tagata. Taumafai lava le tagata e malamalama i le i le Atua la lea, le misitelio lea o le Atua, na o lona mafaufau. Reason alone, a, lona lava poto ma lona atamai. Ua mananao lava ia e malamalama ai, but e le mafai ona achieve le mea lea lavea, e le mafai. Ia, na paia foi lau lauga ananafi le, le a foi le, le, le Tusi Taiala a le Tama Paia lea, a, Pope Leo 14. Lea na, le aso 15 o Me na saini ai lana, ma declare ai lana Tusi Taiala mo World Cup, encyclical, o le igoa o le encyclical o le Magnifica Humanitas. Fai mai a, Magnificent Humanity. Faa-Samoa, o se matagofie o le tagata. E matagofie tatou, tatou tagata soifua. Ia, lea la e faaigoa ai lana Tusi Taiala lea, o le encyclical. Ia, e tusi lea o se Tama Paia le Tusi Taiala lea e tau o le encyclical, ia, o lona uiga, o le ua avea le Tusi Taiala lea ma vaega o le Faatuatuaga Katoliko. Ua avea ma dogma, ua avea ma mataupu silisili o le Faatuatua Katoliko. A o le a la le mea e faatatau i ai le Tusi Taiala lea a le Tama Paia? It's all about technology. It's all about AI, mataulia foi AI sa taua e isi. O le artificial intelligence. O uiga o le pe a faa-Samoa le artificial. O le artificial i se mea moi a. Intelligence o le poto. O uiga o le poto e le moi. O se poto e matautia, e manaia ma le... Ia, ae le moi. O mo mea masini. Lea la na tatou faalogologo lea, ou faitau ai, I think I'm halfway in reading le a foi le Tusi Taiala lea a le Tama Paia, Pope Leo 13, a 14. Ioe, la lea e talanoa mai ai o le silasila mamao a le Tama Paia, e taua tatou tagata. Mataupu lea e fai nei, o le taua o le tagata. Ia, a lea foi la e faataua mai e Tama Paia, Pope Leo 14, lea e tulai mai nei, e taua le tagata, ae pei e foliga mai o le a pulea e le malosi o le AI po o le Artificial Intelligence ia le Human Intelligence. Matou le i ai tatou poto a, human reason, human intelligence. Ae pei o lea o le a sau le poto lea o masini ia, e artificial. Ia, lea la pei la la kaokaomia ai le poto ma le atamai o le tagata. Poto, le atamai o le tagata. Ma lona tamaliiaga. Ma lona tamaliiaga. La faatonu e le masini e leai se mafaufau. Ia, na tonu masini e leai se mafaufau. They don't have, e leai sana human heart. O le fatu o le tagata tatou te momoli le alofa. E i ai lau fanau lavea, na e te alofa i ai. Ia, mafua i se a? O lou fatu, o le toto, o le aano, o ivi, o se atalii, o se afafine. Ia, ou talanoa atu au e le o se fanau. But ou te lalona i le alofa o ou matua ia te au. O le mea lena e leai sona tau i le lalolagi lenei, o le alofa lena e leai foi se mea e mafai ona... E leai se tuaoi. Leai se tuaoi. O le a foi le ulaga o tatou fanau? O upu ia o le a alu atu e fasi le tagata, o le a alu atu le tama po o le tina e sasa, ae a? Ae oo atu i ai ua sui. Na le opo mai le alofa. E le mafai ona tatou faia. Why? Because we have a human heart. O le human heart lea, ia, o le meaalofa mai le Atua. Faia e tatou, we are not machines. We are flesh and spirit. Le gaosiga e le Atua o le tagata, o le tino, flesh, ma le agaga, spirit. Ona tupu foi le gaosiga o Atamu ma Eva, fai gaosi tatou i le palapala, tusa o Kenese. Ia, na manafa loa laia lea e le Atua, le mana ua ola i pogai so Atamu ma Eva, na vaai atu lea, ua ola mai Atamu ma Eva. See? Manava ola la lea lea foi ou te taumafai o le conscience, o le o le anima, o le o le o le a foi o le ola, a le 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 meaalofa lea a le Atua ia i tatou. Faatau foi toeaiina e aveese mai le ola, ia ua tatou palasi i lalo. Oops. That's death. Ioe, ua aveese mai e le Atua le soifua ma le ola mai ia te oe. E ese mai la tagata ia o ala tou fia popoto ke o sisi le ua vaku Samoa. A, ua e pule lava i lou ola. E le i fai e i oo i le taimi a fuafuaina e le Atua mo oe. Ia, ua e pule lava oe i lou ola. Ia, po o le taga foi lea siva sioki oe, ae le i, leai e le i taitai oo i le taimi e tatau ona e alu ai. A, Na fuafua mamao e le Atua oe e umi atu lou soifua ae faalava le isi amio valea ia fai ai se mea faaletonu e maliu ai. You see, o fuafuaga ia a le tagata e fai vavale. A o le Atua ia ua uma ona tuumatamaga e le Atua tatou ma lo tatou taimi. Ia le ua pe a ka mafaufau foi i ai i le mea lea i nai alii ia na tupu mai ai le faalavelave i Vietnam latou. Vietnam. Sa tele le le fiafia i ai i le mea ua o fai. Ma sa. A o le taimi lenei o la ua faatalitali po o le a le iuga, o le a le faasalaga. Ia ua talofa atu lava i ai i aka la ua tuu i luga. Ua momo atu lava lo ta loto i ai. Ia. Po o le a le mea o le a oo i ai. Po o le a le mea, o le atunuu la e, e foi le, I think o la e i ai le latou faasalaga foi lea faasala i le oti. E le i malamalama la. Ioe. Aua o le faasalaga e tatau ona fai i ituaiga tagata la ia ave loa la e loka faipuipui keleaga o atunuu, ia loka for life. Tusa la pe le toe sau i tua ae o la e ola lava ma ola mai totonu. A o le mea lea o le faauma vave e le tagata le ola, ia e leai se tatou mea i lena mea. O le mea foi lena e aooga le Ekalesia i le capital punishment. Leai, e le au ai le Ekalesia. Po o le a le leaga o le tagata, pei la o mea ia, o atu le aualii faga le isi tagata la ua oti. Ia, e sao la mea e fai? E le sao. Ia, ae fai mai le Ekalesia, e i ai pea lo tatou agalelei ma le agalofa. E i ai pea le, le, a foi, le avanoa lea, e a foi tatou te alolofa ai, toe liliu mai le tagata lea mai le leaga sa ia faia i le lelei. Ae a fai loa i ai le tau faaiuga mai, oh, ia, ua tatou foi lava i le feagaiga tuai. Gifo i le gifo, mata i le mata, le ola i le ola, ah, toto i le toto. Oti le matou tagata, oti foi le tou tagata. That's the meaning. Ia, lea fai mai le Ekalesia, e aga o le Atua, o le Atua faamagalo. Ah, le Atua e alofa. Se mau mea leaga ua tatou faia i lenei lalolagi. Ae a? A la e onosai lava le Atua. Onosai lava le Atua. So, o le, o le, o le, o le mea la lena i le Tusi Taiala lea o le Tama Paia, lea foi e pei e ogatusa ma le ta, e taumafai e, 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 e faamatie le tagata. We are not machines. We are human beings with human reason, with dignity. Ae le dictate ina mai la ni masini, aua lea ua tupu nei atunuu la. Talatalanoa ai foi, lea na talatalanoa ai foi i le mea o AI i le ta faamatalaga o lau tatosi. E vaai, o lea e sosolo mai lava le isi tama paia i le isi tama paia, a, e faaauau lava le aoga lea, o le aoaoga lea a le Ekalesia. Ia, o le mea lea ua i ai isi atunuu e te alu atu ae te alu atu i le hotel e sue po o fea le potu ae fai mai, ia la potu lea na mea talutalu. O le masini lea e tautala atu, ae e tautala mai. Oi, lea o le a talanoa tatou i le masini. E leai se tatou, e le fai lava tatou mai ni masini. O lea ua mea. A o mea uma na polokalame i ai e tagata saienitisi mea nei. E le, e le, le a se eseesega o le alu atu e talanoa i le niu lele, e le, e le. So, ae a? A ua alu au i atunuu la ae faapea me ou te alu lava e sue aka le. Ia la faapea vaai mai o makai mea. E mea le lavea o le alii o le Atua le mai. Ko mea ngai fai. Ia, a le faalavelave foi lavea, se ua te le iloa pe po se tagata, po se masini moi foi po o le tagata ua vaai le masini, oi so, se ua popoto ia e fai tino ma fou. Ua alu lelei lava, okay. Ma Paulo. Filo. Ia Augustino sa i le leitio. Oh, ia, ia, ia. Paulo. Ma aoga e fai ma visa ma ke o i Amerika. Ah, sure. Fai le, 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 e ituaiga mea la lea. La ka savali atu leai ma se tagata o ka vaaia to your right. Ia, liu le kuka makau. Vaai. Vavaga, left. E te faalogo i le leo lea. Ah. Ia, la ku ale kau komu ka la e te mangao. Oi, oh, okay. Ia, o le uiga o le amatamataga malie lava lena mea lea. Lea la ua le gata i le voice, a o lea foi ua tu mai. O lea ua ka vaai atu i ai. Lea migoi mai. Ia, o le AI ia matua malosi a le AI mea lea ua i ai. Ai, mea la lena ua silasila atu tama paia, oi talofa i le human being, tagata. o le a, o le a taotaomia Ioe. i masini. Ia leaga lea ua amata, leaga na ou fai atu i matou aulotu ananafi, vaai, afai 24 itula o le aso, afai e e 20 itula lea e te te faaaogaina e te nofonofo ai i lau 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 telefoni, lea i lau taga, a, 20 itula, ua maua oe e le AI, ua maua oe. E leai ma sau feau e fai, e te le o toe faalogo atu i lou tama ma lou tina, la e fono mai i le feau, a o la e ua fai lava. La ua matua fai lava oe. Talofa e. Aisea? Lona uiga ua manumalo le le masini. Lea ua amata ona na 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 lured oe a, na na faatosina mai oe e le masini. Se tau maua foi ia au isi aso. Faatoa ta fai nei ta mela ta laptop e. Ia, o ka ita ta te alu i lea news, o lea news, o lea news. Ae tau atu lava ua fia itula o la e fai lava. A, ia pe matamata sa ta. Ua pasi le taimi o le mea lea sa taumafai. Tau atu, ui, koe le minute e fai misa, ia ka pe alu atu atu ni misa. You know, o control e le masini tatou olaga. O control tatou e le masini. Mea la na, ia, nofo ai loa i lalo le tama paia tusi o le tusi la lea. Fai mai, e leai se masini e faatusalia i le tagata soifua gaosi i foliga. E mea tonu lava lea, foliga ma le faatusa le Atua. E leai se masini o masini na fai mai, a mea o masini na o foliga o le Atua. No, foliga tonu lava na o le tagata. Leaga o mea ia, o mea na fai e le tagata. Au saienitisi atamai, ae faalavelave, ua ova, ua ova atu le latou. Tatou foi le tatou atamai. O le Atua lava o le poto. O le Atua le atamai. O ia, e le, e le na o faapea o ia o le, o le source of wisdom, of understanding, of knowledge. O ia o le knowledge, o ia o le understanding. O le amataga lea o le poto. O ia o le poto. O ia o le poto. A tatou fia poto la, o le Atua. Ae le o masini, po o ni scientist. I know, e le o faapea mai foi la tama paia i lana tusi i le mea o le AI e leaga. E le o faapea mai, no. La e manao le tama paia e tau mai e tatou le Ekalesia ma le lalolagi atoa, aua e le na o le Ekalesia Katoliko, tagata uma la e tusi i ai le tama paia. E a? Be aware, be aware e tatou manatunatu i aafiaga e aafia ai tatou ma tatou fanau pe a tatou o loa e opo mai le AI. Ia, ae le toaga e laulau lou salio, e toaga i le Atua. Leaga a lea na fai mai i, personal God. O le personal God, lona uiga o le Atua lea, e le na, e ese mai ia Buddha. Pe i silasila i Buddhism, ah, Buddhism, e te vaai atu lava, oh, ka se foi se tele o se faaposo o Buddha. Ia na faapea atu ma pe akaaka, you know, e ao ko anga kai ifo ai, ma fai lakou mea faasuasu. E le faapena le tatou Atua. O tatou Atua e soifua. O le gata lena, ua liuti le tagata mai ala ia Iesu. Ina ia, ina ia mau faatasi le tagata ma le Atua. Ua e tagai lea i ai. Mea la na e ese ai le taua o le Atua o tatou. He is a personal God. Leaga a tatou o foi la e faamalamalama le Tasi Tolu Paia, lea ua lua vaiaso talu ai. Le Atua Tama, o le Tama, o le gagana lea. Ia oe le tama, lavea i si au fanau. A, tama, e tau loa le upu tama, tatou iloa ui, o le Atua pisi tama. E alofa i lana fanau e fafaga ma faalavalava ma alofa ma. Tama, o le alo, o le son, S-O-N, son, o le atalii. Tama ma le atalii, ma le va lea o le tama ma le atalii. A, e a, e alofa le atalii i lona tama, ae matua alofa lona tama i lona atalii. Leai se tama, ia po o se tinā foi, ia e, e, e ita i sana fanau. A, seivagana tinā ua faaletonu le mafaufau. A, o le natura o matua, tama ma le tinā, e alolofa i latou fanau e oo i le oti. They can, they would do anything to uplift their children. E, po o le aoga, po o le a lava le mea e leai gaugau ai le tamaitiiti, e folo lava matua, e folo lava matua ina ia manuia. E faapena le Atua lea i tatou. It's like a personal God. E sau lava e taumulimuli ia tatou ina ia tatou maua le manuia. Ia, ma le Agaga Paia la, ia o le Agaga Paia lea e faaupu mai e le au fautelosia, o le fusi lea, o lea e fusi ai le alofa o le Tama ma le Alo ma le le alofa o le Tama i le Alo, le Alo i le Tama. O ai la lea? O le Agaga Paia, which means o le alofa. O le alofa o le aga, le igoa lea o le Agaga Paia, lea e fusi ai le, lea e mafai ai ona mau faatasi le Tama ma lona Atalii. Ua vaai foi i lauga a Iesu mai, o au ma le Tama e tasi maua. Tasi la le a? Tasi le Agaga Paia. Le Agaga Paia pei o le agaga o le power lea lea e fusia ai le mafutaga mafanafana lea a le Tama ma le Atalii. Le Atua le Tama ma le Atua le Atalii. Ah! Tusa le O le evangelia lea o lenei aso. Amuia e matitiva i le agaga. Ia na, na, na. Amuia e matitiva i le agaga. O le a le uiga o lena upu mativa i le agaga? E le faapea o le mativa e leai ni tatou meaai, e le o lena. E le o le mativa foi, o le mativa i le agaga, o le tagata ua tuutasi lona soifua ma lona ola i le Alii. A, lona uiga o le tagata foi lenei ua le, e le faamoemoe, ou te le faamoemoe au ia te au. Aua a tatou faia loa le mea lena, ia o tatou eo se ou te polepole atu o le a ou te malosi, talia au O le a e maua mea ou te ola ai. Ioe, ke le manaomia se Atua. A, o le poor in spirit, lona uiga, o le tatou faalagolago i le Atua i mea uma. We depend on God. E fai mai isi theologians fai mai o tatou we are beggars. Mo tagata aisi foi. E aisi solo le taulaga, mai e tatou tomuaga, e a, tatou te aisi ai i le Atua. Aisea? Aua tatou te faamoemoe i le Atua. E leai se mea tatou te mafaia. Le tatou malosi ma le poto, nothing to God. A, so o le mea, o le uiga la lena o le upu o le poor in spirit. A, lona uiga, tatou te le faamoemoe i se tatou malosi ma se atamai, tatou te faamoemoe tasi lava i le Atua. We depend on God. Manaia, sa iloa tulaga nei? Aso uma. Alo, pe o ai ku talanoaga ma le aualii e ono ia nei. Faapea o ai ku talanoaga ma le au lotu ese. Gala. E sao ia si e piko pō ua alu atu Alapati. Oi, Alapati. Fai ma galuega na ka mai le agelu. Fai mai Alapati e leai ma se isi e fai te agelu mai. Ka mai foi le agelu o le lotu taiti. Vai le ua koe le mun ko. Vai le le ma te kakoliko. Oi sa. Ai a. Ai oi. Ai a. E matautia lenei vaitaimi, ia. Ia. E pei la o le ituaiga mea lea i le taumafai foi lea, ona ua e oo lava i tupulaga talavou, Ia. tamaiti la i le taimi nei, ua mafai ona toso mai e le tamaitiiti le lalolagi i lona olaga. Lona olaga. O le uiga o lau faamatalaga, pei a e taotooto lava i lou potu, tilotilo i lau telefoni, Telefoni, ia. Ua e tilotilo i Amerika, Aferika, Everywhere. Ua e oo i ai i mea ia e. Sao lelei. Atunuu uma, ma so o se ituaiga mea. O le lalolagi E te mafaufau i ai na i tago lea i le Google, uu. Oi soli, na o le togi atu lava i luga sau. Mea ua la le mea, aemaise la le mea la le AI, AI. Because it's like a new invention foi na le mo technology, but o le AI, o le artificial intelligence. Na i tago Google, se i tusi mai lava sata essay i le mea lea o le faaaloalo, respect. Hai, le mea ua kou faitau le essay, spingi mai le AI. Ke musa faamatala le mea lea, leaga e e faalogo tamaiti aoga. Io. E ua e ofa i le mea lea. E ofa i le mea lea, e leai ma sana mafaufau i ai. E le, ia, na alu lea e fai mai le mea lea i le mea, alu ave moi ma lou A plus. Ia, o le fesili, e A plus la i lou faiai? Leaga o le mea a le masini lena e A plus. O le mea a le AI lena e o le essay a le AI e le sau essay. E te le i mafaufauina ma e wrestle with the, you know, faiga o lau essay. Na tau toa pingi mai AI tusi mai ska essay. Ia vai la le sau a le. Sau a le. E fiu e a. E aemaise la tatou o Samoa. Ia lea tatou te manaomia. Ia ta te alu i luga i a. Aua o isi tagata ua o i luga i e sue mai ai mea faa-Samoa ma talavou. Ia. A o oe o le Samoa la ua e fesili i le masini. O le fesili i le masini Sapani e. O le fesili i le masini. Mai fea faa-Samoa. A Iapani. Ua le fetaui ia alii. So o le mea o le faaikeikega lena. Leaga lea ua amata lava ona control e mea nei, telefoni, o laptops, o TV, o mea uma i lalo o le technology. Ia, aemaise lava mea e vaaia, a, mea e le makamaka ai ma tilotilo i ai. O le a la mea e fear i Niu Sila? Ioe. E makamaka atu ai. E oso atu ai. E te i a oe, o atu vai atu ngai fai mai. I nganga. Faigofie, a. E se mea leaga, e le o se mea leaga. Ae lea fai mai le Tama Paia, e tatau ona tatou tilotilo i le aafiaga in the long run. Ia, pe afai o ta mai le lotu a o lea e alu lava e te tamaitiiti, ta mai le agelu, ta mai le lotu e le toe iloa e le tamaitiiti na mea. Nei, e manaia lava le Ua alu ma le mafaufau. Ia ma mea o taaloga, ma isi na mea e fiafia ai tamaiti a. Ma fai mai sikoa, o atu ua aua e mafai ona e taalo i isi tagata la e taaalo mai o i Siamani. Ia na tou fai sikoa ai lava lea. Ia o ai la a fono mai o atu e aai ua ua le fia ai lava ua fia ai lava i taaloga. Ia, ua malosi mai i lenei taimi le AI. Ioe. Ua uma atu le iPhone, o le iPad, o le ma isi mau ai a. Atonu, vaai vaai faiga o pese. Ioe. E te le iloa foi po o Sole. Ai foi nai tama pepese o le tatou atunuu, e te le iloa po o le leo pei tau ese lava foi. E le o, aemaise la le lafoga o upu. Lafoga o upu. O le isi lena mea ua matua faaleaga uma i nei mea. O le mea la lena, ua ta le iloa, o i la, lea o le a distort ai le truth. O lea o le a faaseseina mafaufau po o le a le moni, po o fea le moni. Oi, oi. Pei la o le pese. Ia lea ta te manao i le original penina o Tiafau. Ia ae ta tago ta atu i i ae usu mai le AI. E ese. Ae ese foi le faatosina o le mea. O le uiga o lau tala, o le manaia o le taga o pese, o le usuga o pese. Instruments, mea. Le au ia o le leo. Ioe. Po o le a le uiga maualuga i le. E alu lava le leo i le masini sole. Sole. O le atamai o le tagata a. O le polepolega tele a le Tama Paia i mea ia o AI, o mea ia o mea tau fai ai le taua. Sao lelei. Drones ia i nei, sa manaia lava drones foi na tau atu la e pue atoa le taulaga i Apia, oka se manaia o se tatou taulaga. A o le mea la lenei, ua drones e ave ai mea tau ma pomu. O faapea ai se drone la lau ke i le pa. Ia o miki makamaka. Ah. Ia o sisi la tama paia i le taua lea e fai nei. Ukraine ma ma Lusia. Lusia. Fai fia e tausaga o fai le a. Le fakele. Ia na taua ia looks like it's not a war. Ah. Ua tusa o Koliata la e fusu ma ma Tavita. Ua iti wiki e se atunuu o Ukraine. O Ukraine. Ia sau nei Lusia tele. Ia o drones lava e faaaoga. Faafelelei lava drones faapapa pomu i fale. Na o tele le tagata a o le masini le mea lea. E ese le matautia. So o le ituaiga mea la lea foi aumai i i le ta faamatalaga lea, o le faatauaina o le tagata. Aua ne i aveesea le tulaga o le tagata. We are human beings created in the image and likeness of a living God. O le Atua soifua. E foi mafai ai tatou soifua, tatou ola. O lea ua aumai e tatou le dignity ma tamaoaiga faale-tagata, tamaoaiga o le Atua. Ioe, e le o tatou la, e le i faia tatou e se, e se, e se saienitisi. Na fai tatou e le Atua, o le Atua alofa, le Atua e mafanafana lona alofa pei o le tama i lona atalii. A, ia, o le mea la ia, se ou te manatua lava le ata o e silasila i ai, le ata foi lea o King Kong. I tau amataga mai o tai o King Kong, na ave lea o le tamai amataga o le ata, na aumai lea e le fomai, na fomai, e atamai le fomai. La foi e fai ana sailiiliga i, a, ia na aumai loa lea o le tamai monkey, le monkey tuu i totonu o lana lab, fai ana vailaau, ia fai lava ma latou tu isi monkey, tu isi monkey, ia alu ai le ata, alu ai le ata, pe lua ea vaiaso ua O ua faapea ea le uluai le monkey. Ua lapoa Ua lapoa le monkey. Ia alu alu alu, sa fai tui. Fia ea vaiaso, ola ea le monkey. Ia afai la o le lab nei, toe tui loa, sole. Alu atu lava lea o le monkey talepe atoa atu lava le mea lea. Le faaloma. Le fa. A ua tele atu. Ua tele ea e. Ua faiga fale tetele foi lena i Amerika. skyscrapers foi ia, maualuluga i o i Amerika. Ah, ua tupu ae lava le mea tago tamaloa, pei o le Mike lea tago lotelote fale na faapea. Matua laitiiti lava le fale, a. Ua popole ai loa la le Malo, ona la o le ula lea o saienitisi ia, ma ana mea ia na fai. Oh, faaleaga mea le toeaina, kalepe atu lea fale, na le po atu lava lea fale. Ia omai loa ma vaalele ia, vaalele a le Malo o Amerika ua to le Army, le Air Force, e mai tafaga si mea. Ia tafaga. Maua atu malo le vaalele togi o. Ae a. Ka ua pele ua tui le vaalele. Mai o se ata. Le uiga o lau tala, o le mea na fau e le tagata. Ah, fau e le tagata, tuu i ai vailaau. E vaai la le malosi o le Malo. Ia na fai fai uma le malosi o le vailaau. Koe pau ae alu ai, koe liu, koe liu manukia pe a talia le tele o le. Koe foi ia le tele ngai. Ioe. Ia uma lepe le tino i pulu ma. Uma le malosi o le vailaau sa. Uma le malosi o le vailaau, uma le poto o le saienitisi. Ia e oti loa le saienitisi ae taatia atu i i la manukia. Ae. A nei foi e le aoaoga foi la lena ia i le ta mea lea e fai. Ia. Mea lea o le faa, ne i te i ua, o le popolega o le Tama Paia i faamoemoe le tagata i le malosi faasaienitisi. Ia pei ua faaeueu faapea le Atua. Ia lea na, na manaia lana tusi, maua i luga o le internet. Alu lava i le website a le Vatican, ia pe alu lava i le Google. Google la, le igoa lena o le tusi o le Magnifica Humanitas, po o le Magnificent Humanity. Ia fai mai le Tama Paia, e vaai, tatou, e matagofie le tagata i lo so o se isi lava mea na faia e le Atua. Ia lea ua omai mea ia, ia lea ua omai e, a foi, e talepe le matagofie o le tagata ae, ia o mea ia e fai e scientist, ia o mea e faaleaga ai le tagata. E i ai le taimi e uma ai. E taimi e, tai pei o se e i le taimi e uma ai foi le ituaiga, ae a, ma e le mafai lava ona sosofa e se isi le Atua. Aua o ituaiga mea ia lea ta te tilotilo foi i mea ia o mea fou ia e sau. Ia o lea o le lea e pisia lava foi nei saienitisi i le fia atua o Atamu ma Eva. Lea e tau aumai lava. O le Atua ia e faavavau. E vavau, e oo i le vavau, e leai sona amataga, e leai sona iuga. A o mea ia e fai e le tagata, e i ai le taimi e uma ai. E uma, e limiti. So a tatou malamalama la i le tatou tulaga ma le Atua, sole, e leai la se isi e toe alu soona fai fua se mea. Ua lava nai faalifutalo ia tatou aa i ai. Ae ae lea magu ua ui. Momoe o taeao, ia, ai o tafafao. Ae vaai, e i ai a tatou mea e gapa ai le tatou siosiomaga, le malosi ma le poto o le tagata e gapa mai. Ae aua tatou te o fua e valuvalu le, Ia. le pito lea a le Atua lea na fai mai le Atua, aua, sa atu fetagofi o le laau a au lea. Ia lea la. Ae manao lava tagata e oo lava i ai. Ia o le a la le mea e tupu? Ia na o maseiga, faaleaga le soifua ma le ola o le tagata. Afai o ni mea lelei nei mea, ia e le o i ai ni fua lelei. Na o le oti faaleaga. I taua ia e fai nei. Ioe. Ae, taua nei e fai nei. E le te uta taugata ai fua le penisini, oe le aafia. Aua o taua la le uta. O lea ua mafua ai na tau tutu taavale i le aso ma le fealuai. Pe ua silia loa sau le uila. Ia ae faanoi le uila a le isi aiga e vilivili mai. Na ona ou fai atu i ai, vaai, na ona faatulaga i ai le mea lea o le AI lea. Fai atu, aua o mea uma lava o le AI, mea lea e i ai tatou telefoni, me a. Ia tou silasila, o lea faatoa sii lava lea o tatou faalogo atu ua sii le penisini ma le suauu ma le kiso. Mafua i se a? O le tau a tagata la e fai, o tatou lava lea, o tagata e ona mea la. O tagata. Ioe, lea ua aafia ai foi isi tagata, tatou. Ia, a na o le $3 ma ona tupu ea lea ua sii. A, pe a ea. Ae mafaufau la oe, uma nei lau $10 o le a foi o lau credit o lau Vodafone, na ona uma lava e toe tamoe le faleoloa. Fai mai a si tatou credit na $10. Vaai, ua $10 ma le $3 lea i le sii lea, na o le tasi lava le siiga ae ua e oi. Mea lea lea e taua le tusi lea a le Tama Paia, ua tatou pologa lava ia tatou, tatou taliga o mea ia. Ia aua o le mea moni lava lena Lavea. A uma le credit, alu le tuli, $5, $10, lea fai mai, 12 autaugata tele tupe. E uma ane lava le aso ua tele le tupe ua alu. Ua alu. Ae a. A le isi mea lenei $3 ave la o Na ave mai o foi taugata penisini sir fast. E te au na vea ma le fast. E leai ni penisini a le fast. Sa sa nofonofo ai la aso e le isi telefoni e leai asi. Na ana ia tatou fua le tatala na tatou te iloa. E a pe a tatou loto tasi aua toe fai ni tatou telefoni ta tiai loa te tatou toe omai tatou talanoa faalelei. Talanoa ai ia. A manao i se mea o valaau. Valaau ki o. Lelei o le nofonofo o le potu lele ae vili mai i le isi potu. Sa lelei. O le a vaai atu lava i o i le aiga le tuaoi la e telefoni mai a o le telefoni o a mai. A la e iloa le tupe. La e iloa le tupe. E maua le tupe a le Vodafone. A lea si tamai mea lea. E mai oi ko e taugata. Manatua, $10 nei, $14 nei, $10 i le kalaka taeao, ma le isi $10. Ae pei lava e le se mea maua foi nai tatou E matuai le ano lava i ai. Ua leaga e fiafia i le mea lea. Ua leaga ua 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 alu le mafaufau ma le tino ma le mamata, ua alu manao e matamata po o a mea lea e fai. Ae faatoa te i lava lea ua uma le ata ua uma foi ma le tupe. Ui, e 200 ale ua uma ali au 200. Mea la, na o le $3 le penisini e sii sole a feoi ai. Malo. Ia, ae a. Saunoa i lau Afioga. Ia, leaga o lea foi ua fai atu i le ta taimi. Ia, avatu ia lenei avanoa, faamaea le tatou polokalame ma le faaaloalo lau Afioga Patele. Faafetai. Faafetai lava Samoa, faafetai foi i le tatou puleaga. Ia, le paia i Ekalesia eseese i totonu o le tatou atunuu o faafofoga mai. Ia, o le taumafai lava e faamatalatala ia aafiaga ia o mea o lo o aafia ai tatou tagata i lenei vaitau. Ia, pei o le AI ia ma le Tusi Taiala a le Tama Paia. Ia, pei e faatonutonu ai foi, folau ai le tatou faigamalaga. Ia, aemaise le tusi lenei, ia, kapita i le Ekalesia Katoliko, ia, o lo o maua ai faamatalaga o le faatuatua, ia, ma le tatou mafutaga i le va o tatou ma le Atua, o le siosiomaga ma isi tagata. O le mea la lea e faamalo faafetai le faafofoga mai. Ia, a soifua foi i lena vaiaso fou, molimoli atu ai lo outou soifua ma le ola, tatou toe feiloai. I le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Ia, o le a tatou faaiu i le tatalo. Suafa le Tama le Alo le Agaga Paia. Amene. Amene. O le viiga i le Tama le Alo ma le Agaga Paia, e pei o lona viiga sa i le amataga, e faapea foi ona po nei ma aso uma i le faavavau faavavau lava. Amene. Iesu e, faamagalo mai a matou agasala, e laveai matou mai le afi feli, taitai agaga uma i le lagi, aemaise agaga o e aupito i puapuagatia. Suafa Tama le Alo le Agaga Paia. Amene. O le tatou polokalame lena mo le aso ma lenei vaiaso. A o le i faamaeaina le tatou polokalame, toe faamanatu atu o le taulaga paia o le Misa i le faauuga o le Afioga a Patele i le Matagaluega a Solosolo i le aso a taeao, le aso Lulu, o le 8 i le taeao, 8 i le taeao, le 8 i le taeao a Patele. Ia, ae le o le 10 lena e na alu atu i le tatou tusi valaaulia. Ia, faafetai i lau maimoa mai, faafetai i le Afioga a Patele mo lona avanoa taua. Tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou. Manuia toega o lenei aso. Soifua.